Үүммүт сылтан демографическай балаһыанньаны көтөҕөр инниттэн маны сэргэ тустаах араҥаны өйүүргэ эбии үп көрүллүөҕэ, саҥа сокуоннар үлэҕэ киириэхтэрэ. Бу сыл бүтүүтэ улахан уларыйыы диэн элбэх олохторго бу самолетунан көтөллөрөр Россия ханнык павуга көтөллөрө чэпчэтиилээх билет ылалларыгар саҥа справка биэрэр буоллубут. Сэрии сылларын оҕолоро диэн саҥа статус бар буолар, онно саҥа төлөбүр ананыахтаах. Саҥа уларыйыы өссө биир үтүө өрүтүн нэһилиэнньэ дьарыктаах буолтун эйгэтигэр бэлиэтии көрдүбүт. Доруобуйаланан хааччахтаах дьоҥҥо арыаллыыр диэн көмө киириэхтээх. Доруобуйаланан хааччахтаах дьоннор холобура үлэ көрдөнөр, оннук өҥөҕө наадыйар буоллахтарына биһиги кинилэргэ бэйэбит инициативабытынан бараммыт ыҥыраммыт, үлэ көрдөнөллөрүгэр көмө биэриэхтээхпит. Кэлэр сылга иккис уларыйыыбыт наставничество диэн. Холобура, биһиэхэ учуокка турар, ону үлэ көрдөнөн сөптөөх, киниэхэ сөптөөх үлэни булбут инбэлииккэ түөрт ый төлөммүт хамнаһын төттөрү компенсация курдук государство төлүүр оннук программалаахпыт. Ону таһынан бу түөрт ыйы быһа кини үлэҕэ адаптация барарыгар эмиэ наставник ананар. Бу наставникка эмиэ кыра соҕус эмиэ төлөбүр төлөнөр. Ону эмиэ баттын государство уйунар. Тыа хаһаайыстыбатын кэлим нолуогун төлөһөөччүлэр тохсунньу маҥнайгы күнүттэн саҕалаан ындыгыс төлүүллэрэ быһаарыллыбытын истибит буолуохтааххыт. Онтон ону төлөһүөхтээх хас биирдии кэпиэйкэни улахан сыранан ситиһэр дьон долгуйаллара баар суол. Биһиги тэрилтэ 19 сылга диэри ЕСХН нолуогар киирсэр буолан, үгүс нолуокка угутаа сылдьыбыппыт. Онтон 19 сыл общай режим нолуогар хапсар буолан, ындыыс нолуогуттан саҕалаан бары нолуоктарга угуота сотуллан, тэрилтэҕэ улахан охсуулаах буолаары турар. Налоговай кодекс 145 ыстатыйата этэринэн, бу нолуоктан босхолонуохтарын сөп 2018 сыллаахха ылбыт дохуоттара 100 мөлүйүөнтэн кыра буоллаҕына уонна Бу уведомлениены анал форманан тохсунньу сүүрбэ күнүн ааспакка эрэ налоговай службаҕа аҕаланнар уведомление туттардахтарына. Билиҥҥи туругунан биһиэхэҕэ Таатта улууһугар 104 бааһынай хаһаайыстыба биир кэлим тыа хаһаайыстыбатын биир кэлим налогар олорор эбит буоллаҕына, 117 уведомление киирэн сытар. Федеральнай сокуон өссө биир уларыйыытынан коммунальнай тобохтору кытары үлэ саҥа тиһигин киириитэ буолар. Оннук буоллаҕына эмиэ ыраах суулуһа эбэтэ ол гыма дьэ үһү төлөбүрүн чааһын элбэх оҕолоох уруулаах дьоннор кыайан төлүүллэрин билбэтэ. Ити хаҕаланнаҕына ити биһиэхэ очоҕуна түөлбэлэринэн дьаһахтарын туруохтарын наада. Очоҕуна биһиэттэн ити төлөбүрбүтүн төлүү-төлүүбүт бөхпүтүн онно кутан иһэбит, чымахтаан иһэбит. Дьэ уонна ити ылсыбыт дьоннор очоҕуна инни дьэ көрүөхтэрин харайыахтарын наада. Бу курдук үүммүт сыл саҥа уларыйыыларын бэрт аҕыйах өттүн сырдаттыбыт. Инникитин олох-дьаһах хайысхатыгар киирэр сокуоннар дьон-сэргэ байылыат олоҕун, сайдыы саҥа саҕахтарын түстүүр хайысхалара элбии тураллара буоллар. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.